kōṃanṃan bwe en jab wōtlọk ñi kake. Jebkeroro, lale buuñ ṇe bwe ejar. Pijer kai bwe lale buuñ. Irooj, eṃṃaan im rūkaki im Krit, rūkaki im kamminene rein jined im jemed, bwe rej jinotok. Jinotok Ṃajeḷ e. Jeḷā bwe rej jekkatok. Eṃṃaan. Ilo ñan Excel eo lukkuun nōṃba juon. Ak tok ñan TV lukkuun raan eo jejjere ejaje. Elōñ wūlip aelōñ. Taikōrā. Elukkuun kaamijak, elukkuun rūkko rej. Enaaj toon eto. Enaaj toon eto. Ekwe kaṃṃoolol Irooj kōn karere. Im inaaj kile tok juon bwe en tok im kōnono ilo etaṃ wōj karere, department in an food kajjitōk. Sis Ena, bwe en wōnṃaantok im bōk ṃaik eo, ṃaik eo ṇa bar group in. Pini. Jejena ilo, ilo aṃ tok speech ilo etan karere in. Ilo TV in ad. Food kajjitōk. 2026. Ṃaantak kōn kar ioon lọjilñin jikin ñan rainin me jej bar kōṃṃane. Ak kwōn tipen ilo tila Sam. Kōrā rein raar jab baj pād wōt, ṃoot kajjitōk in ak raar kōṇaan bar bōk kuṇaer ilo jota in rainin. Āinwōt ñe juon in raan iien ad wōj ṃōṇōṇō ippān doon. Elōñ iien ṃōṇōṇō, elōñ iien būroṃōj, elōñ iien jeimeme, elōñ iien ittōñ. Elōñ iien jelṃae doon, elōñ iien jejjab jelṃae. Aolep men otemjej ej an Anij karōk ioon laḷ. Elōñ iien kōrraak, elōñ iien jejjab kōrraak. Elōñ iien kobban, elōñ iien jej leḷọk. Amen. Amen. Kōrā rein ṃōtta, committee ro ṃōtta, eban lukkuun bwijin wōt ri jeḷā iiōk. Ṃool, ṃool, kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij. Koba 2026. Ṃōñā ko kwaar jab ṃōñā, ejjeḷọk ilo laḷ eo. Bōlen ebar wōr tok. Birthday, ebar, bōlen ṃōñā, ṃōñā kaṇ me. Kwaar jab ṃōñā, bōlen ṃōñā. Bōlen ñe ebar wōr birthday tok. Ñe Anij ekōjparok ad wōj mour ñan iiō kein tok, ekwe. Kwōjeḷā ke kwōnaaj ṃōñā, ṃōñā rej ba, ejjeḷọk ilo laḷ. Ejjab aorōk eo ṇe ṃani. Ak aorōk eo ṇe itok im celebrate rainin, Anij ear kōjeraaṃṃan. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo aer.